Let's start in the ASC together. Thank you, Jesus. After the tour, Tali Talo Tatuaina, this is a tingle from the evening. And when you're the England for the tour, in Leone, at a mile in a lucky layer, Poto by the tour. E a leta tu e tu se Iakopo, tu se Iakopo le o sai ngai e a oina. Ora fai momua fa mormole fai tau Iakopo momua fai kau ia. O Iakopo le ona le tua na le ria Yesu Cristo. O lo fa tu la Yesu na lua fa salawina. O lo fa anga I tu ai suma lua fa salawina ia ai mo fai ko tonu. Ia tangata tonu ia le tu se fai ko tonu fai kau fai ko lua tonu ko tau fai ko lua tonu ia. O sai o tu na tu me le vidi ia na o tu fa se na o tu lua tu foi no tu fa tu tu pai sa. Ia ala wai loa tangata le tu ai suma lua fa tu tua po le kalesia. Ia nesa fa kon tu se pelu au fa tu tua. Ia o le kalesia na le pelu e fa tu tua ia Yesu. Le ala tu se fa wa le tu singa le apostolo fa tau ila tina ina pe le kalesia le tu se le langi. Ia tatu e tu se pelu ina ia lama le usa. Ngai fe me fe pelua, fe kau fe pelua ia o usoi o tona tu me fiti dai para o tu ia a ko waku la langi o na ko fe ai ma me o tu fonga sese. E ia ko mo ngako le se me anga nena, fe kau fe pelua o le me fia chele ai. Ka ko ia tu se pelu fe mai le se me o ai. O inga le se me o ai. A le fa no ai. A fa vai muriane ona fua mai ele o fua Emanuia ai. E ua o ina ai. Kanga kai o ina ile o inga mai na pa mo ka ka no ia. Mai la tu sale pelu le me fa no ai. Ale o tu sia ko por me fi ai ko me pelu. Ia o sai o tu na tu me fiti dai para o tu ai sia mai kau ia no tu no tu foi no tu fa tu pai sa. Awau ia Ia to to na na sa ia to to ai mo sa no le to le espeta simitiva ale la malosa ia e maloloka ko pese fai le iso papa e mo e ram ia lama lo sa ia pa wala sa ile lo le kalesia lo sa yo a ne fa ya ko fa mai isi o sa yo nela na le fa yo tu se peru o le sa yo Yesu le ya se o sa yo po mo ya ai sia wa o entra ni le ya uma ne uma fa ko ko fe tu ai mai na o ki la ko ko le fa to tua e ne se la ko me mo ia suela ku se peru sukas na o ti ne tanga uma o fa to tua ai le mo se me na forfraina agora ko e mai lunga le usa yo o ame mo lunga fa ye mo se mo kabika mo Solomona ma mo se awa me ko fa lo mo ku ye le winga ngar ku se peru le mo fai fa ko ai ngaste fa to tua po se loto fo teifo vai a Yesu era ko ai ia pe kau fa mole suma ko fe kau ia o tu la tu le la ma fa tu tua e le mo le fo frei a o no ai la tu la ma o tu fo e la tu tali ma fi la tu ti mai fa tu se la tu ma na ia na feo ki ai le se me na mo e o ia yo pule ka ko o le usa ia fa pe nga le kale se ke siamo le o Yesu mai ia usa yo kasi nga ko ki ngonga perfecta mo mi o nga mo ane ti Cristo o mo le marama ma ia o le se poto soto ka kalo le rua per me nga le o sio ki le kale sia no vision no revelation no spirit wisdom and revelation a o me nga ko mo le kale sia ia ma o ele ke mo fo mai ma
o ele ki whanau longo mai. Inga ye mana mai wala au ele atua nai lo olama. Peke kau sukol, ma oki nei te ngata umo whatua tua e mai yoku. Om sa, i rongo sa i yoku. Le ai o sa i o Yesu, le wa e whea ngi fok, ia, paman mole, whekau, ia, sukolu ia. Ore mea whakuraina, au e noa e atua na mau, o tiro foi, ia mai via, na atua tiro mai. Ia, ai noa e mamau, e ui ai kau ki ngā, mana kau kia, o vālema o lea kua mwhaari whengi tuai, e vei la vāle o sa. Te umanga kua kule ia yoku. Asi mai nau whekau pa man mori whai koe tolu sumarima. Lisi a koa ngatu se peru, whai mai ngā whiroki e le maua mea whorwhorei, a sa i loa e mamau. Ngā lako u kau kingo mai lea mara fia fia, o takata ese la tau mai au mau. Ele na lolangi lingi. A whaawau whekau i maupunga mai, o tangata e whai mai whapena o tangata ese mea au mau, ua lato matua whailoa mai, o lo sa ile lato lamano. O le whale langi lea. Wa nau lava i le nua sili ona le lei, o le whale langi lea. Whea mea ake ngau ngau ia. Whea ele munga ake ngau ngau ia. Ngā, lea ea awa o le tangata mo lona whaasino manga, o le kale sia Yesu, o lona whaasino manga o le langi. Pea lama lo o sa, ele sko ngunge. A lewa wapu whamkarama, a le lama lo o sa, e kauma a toa ngā ruenga na sa, a le lama lo o sa. Ea ke le alu ni malo le akua. Kauni ele atua e lo loto le vea, si mena koe kau koruiwa, e peru sukasu, pe kau ia. Sama kua ma ngai a fo fe mar fa ko kua mo ki ngole kua ai le mo van men fo floi le wa ko ai fa mo le ko fe kaule mar fe fa so luia ina o saviere tu so se sta si presino per le mo ia na na ma ka mai fe suma lua fe ka pe fe kas a fe pe lua lo ki ma ai fe ka ia o ne nei ka to foi o no mai ka to mai pa pe to tele na ta to tu se io ne ma ko ma to na sala para la mo via ta to ia ta to tu ni ma sa ila ta no yo ta to luma ka fe kuli ma le on sa o ku si ona ve fini o ku si on sa ia ko on sa mai ku se pe ko kasi ma luinga o le ala luinga me uma ele na le la rangi a ko fe me o le langi inga ia whailoa mea le mo whainga ruru. Ia ko whekam o le wa wangaia, kilo mai ke mongi, kilo mai a ngero le langi, kilo mai au pa ia ka furinga le ka le sia. Peha whea whai. Ka whekuli mane ono sai le ala tanu o tatou luma. Ia nga wa aile ia Yesu, sau pe whai mua manalua, ia. Ia tatou fui o luma, ia tatou luma. Leo sai nga koa nga makai lo fa koa e fa a toa e foi lo fa toa. The start of your faith and the finisher of your faith. Nga Maia Yesu ia ko me kalwa perua ia Maia baba yati Yesu le fa ia na fa toina tuo alo tuo so itadoro fa toba ya dirma no le sa tuo ruma no fe ile tutotalo fa ile tuo ya nga mai we ka ko mo oi mo ia ai tu ma fa le no sai fa le se fa ai te ia le sai ma fau ai ele ngar vai ma fau ai Yesu ninga ngai foi wa le ba foi wa ia ona o inga e ka kauma ai ko ko por kalame le tua sola tu se lo con ni da lo ti mo te ton
Nga wale mga oi ngai whanau le tua le whionga le tua. Amaka mai au whanau laiki, awa o le whionga le tua. Ea, aku leila ua Simon matua ko anga e mai ko me ke whekau kuspaia. E whionga maku le sa. Upo ngā pone a Timoteo, mangkoro whato tua whamaoni e a te oe. Sa mua ia ia loi lo tina, ia mo e unike le tina o lo tina. E unike lo tina. Ea, ngā. Amnia le tua lo loto i le fia filne. Le manguia ngā rawa aipe ia Yesu, o mosai, i le whaku Yesu a pe ngai a ki e sala, i na nei whawai vai a kako. Nia le tua ia teo e le fia filne, kusine ngā loko lea. Lua Timoteo tonu, mai kausu lima suongo. Kalu mai ka mai ki mai le ainga ngai, a maka kuai ngai ka mai, e le whaka whaingiro ka mai ki, i le aso sae kasi o kitopa. Nā wa o mai aka mai ki leo langa a koa, kausanga a koa. Lima suma lua a saa, e a po vai aso kausanga, lima suma lua foi vai aso, o a wa o kuspaia, ka mai ki ngai. Ke kau whauau, maintain e ka kou matua, ka mai ki. Sa o ea whakamoengu, o lei rofo fō ka mai ki. Kua i whai au, ma kua i whai whiau, a e ngofo makua. A kuria pwoi ngai whai au, ma kau fu e nei ma whau, i e poko saralau. A e pwoi kau kakai, lalo le amio. A e le whenga poko le ma whau, e valea le amio. E la koe fia poko a whaari, e pupura mai maka, whakongo ko whai au, a e whai upu mai whai au. E neo kalo kai ma me whai pui ngai whai au, ma kau disciplining, a le mea ngā oi mātua. Nga ngā whai. A wako e whionga le kua. A wako le amio le lei. Laku loi o le au maro. Ia fuero ye poko salala. Ia makua poko ale. A le ako le kaito kau kakai. Lalo le amio le whai au. Ia o le se taime fuera. Ia le poko ngā valea. A wharongo mai la ke leo le misi. Ongo le a. Le e se poto. Pauanga le mea sioki ia yopu. Le ai se poto. Ma ngai e rong a lack of knowledge. Ia se umaka o kule ia. A ve kau le whionga le akua. Le ala me whauau ko mona inga ngila o ingo whangau. Lima su longo. Ia. Pengar foi con le alma. Cuspa yo lava a mai da tua ia e a foi ia a wa fa como fa poto. Le venga poco e pe ale pasina o inga male a fa tonu. A wa e pro fa com ai fali. Ka pena o male ti ta ko fa ma wi e fai ko wa ma ia. Ka mo ngai fai ao ka fai ka ko fiti ka fu e po sa la wi ya ka mai mo nga lo le le. Ya wa ru ke yo ka ka la le a mi wa le fa no. Ko fa ka su mo. Us pa ia na. Ka mo o ma ai nga ia wa o wa ma. Ele fala mo foi o ia la ka mi ki la pouco foi la wa o te valia foi oi. E kau sumara mo ia. E kau ia. Pena ka ko le tua. Kamana yo le ku le o le la le ku si ia ko. Era o kui, ele o kuai na sumalo mo Israel la sala la o kama fa ko tua, le sa o ku si pe. Ia ko iloa o le testimonio to fa tua, o le me fia ke le ia kua, fa ka ia kua. Asia, e nga lue me o mo le le o to ka te ro foi ia tua. Ale nga le o ye poko le no se me. Alfa popo nga popo nga o lo peke mo mua, pa puerema.
E le ngai whakokua nei no se mea, whakokua mara mana mai whinangalo le atua. Whalao mai uso kua mawhinge. E ngai le whengi loka mai ki i le ainga le ge. Ai sea, loka mai ki mai aso uma. Oa kau loko hao kuspaia. E le peo sua ngā kupe le whai ala kutopa, o sua ngā kupe whai whiau, e le whai ala langi, e le whai ala kalesia nge meanga, ranga e le sikako uu nge, ne la koe whafkaki sei, ngai ainga ngā whio kei la mkangal kausanga, por whai mo for la kausanga ngā omolo ka miki, ngā whio kei la ko makua mana ko whangau, ne la koe whafkaki si le aso ne iau e kupe. Mea ngai makua a voita ia le kalesia Yesu leu me whamenga sa. E se moke whaiai. Nui le atua ia atua whai ni marka ko uspe kau. Ina ia atua toa oe tangata o le atua. Ka penga e whainga luenga le atua. Aleluia. E ngā whai kau o kuspa ia ka kau mea. To peer up the saints, to perfect the saints, and peer up the saints. To minister the word of God. Whamanuia i le atua i hate oe. Whai kau whai ni ma ia. Whai e se poto so tonu a le tuia i le atua. Le whai te wata ta muma le te tatua. Whorima ma le le te ia. E mga umia poto. Mga umia poto. Whaoponga ngā ruse pekeru le ngā sia. Nā whakua kua i skaka e amio le ama. Whakua kua e le popoko. Whakua kua e le amio atua. Mea ngai alenga whai whapopo ngā apikeru. Whapopo e le amio le lei. Whapopolo e mani poto. Tūlo e mani le ngāo ia. Ku i e mani usai. Tōle. Ia wa fusi le rofa. Brotherly love and the love of God. The agape of God. Ia wa akua mea unu. Koe whakawhi koe rima. Mai ai le mamalama. Ko angai kulo fia poko ai ko angai karu le kua. Koe whanau mai. Mea ngai sa weo whi ngonga pasi. Whikau koe rima. Awa le ese poko. Ma pungi ma karu le kua. Hifo na lo. Masaini le kua. Mea ngane o le angai le karesia. Or kau noa singa mea aru le kua. Ai loa koe i fuo le olanga e le munguia. Mea ngā rei leki a iopu. Whekau, ia, koe whekau le limo, ia. Nā le foto so tō, nā le tui le tua. Le whaati mai mata uma ma le te tatua. Whai mai e le atia. E le whai ale whai mai le kua pia e ole le tua. Whai mai le kua. Ma ole le poto nai ma kuai pū le ia i alo loko le usak. Langa le usak. Whai po sumareio ka o musi. Le singa control. Aua le vame kaukala, vame na whanongongo. Ka koe vame kaukala ngā mesea kaukala i eisea, vame kaukala. A waku leo inga, mapungi, karia, whamaulalo. Vame whanongongo i akua, se kanu e ifo mano le ngāngo pai o le atua, aleluia. Ngā iroa lea, e sauri le iana o inga e la kulo wolanga i lese. Kaunga manguia o e marau whangau e ave le akua. E o e whasa e sāka o whangau i le lalolangi ngei. O e marama o kou e marama lalolangi. O kou e marama lalolangi ngei. Mai paulo ia. Mai paulo tusi a koniko o kou e kusi whaikau o keriso. Whaikau e lalolangi ngei mangui o le akua mai o kou o langa o kou whangau. Ia ma vivi e le akua ma umai le akua. Ni e le atua e lo loto i le. Asore ngei. Soloiva, whaikau, ia. E o spere, te tasi tawata whatanisi e whanongongo. E whansinisi o tatarata, e whansinisi o leita. Whansinisi e kaukala. Awa le vave kope na muku e. Ai, whaongare ma pugia ma whau ia kua, i mea laku, lea oa i ero wolanga. Pesao. Lea ia se mea oa i ero wolanga si se. Sao umanama. Asia, le fionga le akua, le whaikau ngei a, mai whea, mai le nganga o le atua. E a ngā e awa oi oi e poko, e a awa i oi e saolo o langa whakongu oi, langa oi ke taiwe kinga le karesia.
Tizatu Testament and Saisa, the ministers of the word. Wale Salona, she Mamea. My dear, fucking Mame Faromo, I fucking miss it. Ole, vai now, yo. Mangaya Kasimanua. Umangaya Wako, our Ola Fasolo Maya or Ingaya. Yang mau fakara, mau fakar kemaroa, awak imariaso maripo lemo fe mayayu, amaya malaya po lemo fapiangai, ua, laling oleh, wa fuar kamu kangen mengapa kinga, alo mai mau yup, fe kol kemaro po, na makai na fawere, ko fakar boleh boleh creation ada aku. PCC ala orang fanga mereka kan lalangi ni oleh creation ada tua. Ewia ingau makuai ingau yer kia poro ma piuse lalangi. Ole yer fofo o faya dia ku haleluya. Lewa restore dia tua haleluya. Ole uma tua me o malama na faya. E ko a maya fanga dia tua ka maya Yesu. Ole ba faya Yesu me le mo faya tua. Foi o farol e a rua. Agora o povo PCC pe a sala awal me awal fai ilegalisio. O ilegalisi salmo ngai awal fai. A PCC an me na illa na le o ye le fofo le tua e fofo ai le la langi ngai ko fa foi le rua. E a ave ko ko maro mai a parla ia po fa pe ange. Wa fo fuar kam kangeli. Ma le po le mo fa awal. Malaya le po ngafanga wai le fa finge le ave mai o le tamatane na kam le fe ku yo le po ngafanga wai mai e makwai fa maka ka po na au mi ko e au mi fe fiesis se paro ko ve ka lo suruiva ve ka lo ve suruiva le fe vingi ia Kau ve kawan e fama mole ia Reino Spirit fata lise fara longo fa que sigese kau kara ko fa que sigese ngai le alura na yo fe ko or ka maloa le po fa ma ia ma le ia po le ang fa ma we kap kangene awangi ko ka ngai se me faili ia fa maka ka awangi smile ma yesis a smile me pelo e me fe ko malo awangi fe ka o ya sor ka usanga vai la ori ia la o me fe ka u fa ka ma awangi fe ka o po mo fa nga wat se vai dia no no a le pure mai awangi va me nga ka kala awal ba me mai ka war kai mi ya ka kala ida ke ka na me va le a me sau lo mutu ya le fa pes ko ngo yo pure lo ko la ma wo mai e lo ani yo puede fala la fuori ni pero que gana lo pure e le si fala lo ni ko ko se yo ye ke wa fio su fala lo ni ale punga yo mai e lo ai le ku fuan be ya ne ayas kaka me kongo o ye fapea se kofu mare akua se va ngar kaka ke sua kiera masala o nga kawile le ko fapea ya wale anga foi ni mo spera kusi va mol mjapo yo yo ako ye ya yo la ngare un saya yo pure ke o fo boy e fo ninguém me fala um se porque sia pouco eu lá vai me eu não sei eu puso eu pua le o fe ka wa kus le me ska ka fe ngai koi ga ko le fa ka ni ro kremi pe ke a ko foi o ia le foi mai a ko ia to na lo sai wa le a ko ia e ko ki ko mo pe fa ka ko eu pu eu no fa mo ni ngai e fa mai e a fu kia se a fu kia ma mafa o nga upo la uri o ele fasa
kau ia mai rua kasi mai rua kau ia tio o peatu e anu tua futia tima vai fu fatasi no vale o total kau ko ia po pena e do sino no mafa e o no sami o lele o so fai ia por me au so fai ia u e anga fu kia le po nga malo tinga ma vange runga fu fa kau e fu ai ki nga yo puia ai la o ma mo ngel sami mai po pena sino ma mafa o ki nga lo le mo ngel sami o le mea o so kau kala ia fa wa le wa por ngai o ngai wo mo ngai fo kuanga mo kwale ya o ia vai foi por fin le foi kau ngai au ke va mena kau kala pe ka e na me valea de saulo mutu ia matato mutu matato fufonga so marca si vai kau ia eu fai tau ia ave ia ma so marcasi o tau e fitu foi kau ia o le mele o te leta o fiero mutu o te tautala i popo ngā o lo nganga o te tangi atu e ti ngā o lo loto o le kau fimu ko yu na le ala o kusi le poto o kusi a ia kopo o kusi o le poto fa popo i o e kirisiano a o ke vame nga kau kala pe ika fa ke le vavle la fa longo fa ta lise na fa longo le akua ai fa ke ngese na kaukala ko ve ka su kas wale ko ayo ia a le no mutu kaukala ko ma lo nganga tangi ti na o roto ko ruan kani fo akale ngale akua o ai le o fa po ni ngia la pule mau kau kalai upu ele o yese poto o kasi umbio kadi ele akua kadi akua koruan koruiva fa ko amau ala mo kadi ma yo por Facebook ave kau koruan kasi rua koruan yo koruan kasi rua ia tani mele le ria yo mai le fa o fa pe mai ele ne o fa por dia la kule upu ele o yel poto na kusia lo koru fa kalbe be koru ya na kusia lo sulati de ke malo o chileatu ya oe ile fa mo mai era tani ngale ko eso kaukala yo po fe ku ne so fa nga wa e pe e fo ringa no ku ala ku ala fe ku indirect cursing he cursed the creation of God. Ya mera nga kawa ye poko oi ngei me on kan mai do le ko ya yo foi mai oi ne no fa po ni ngira pule i upo ele o ye le poto ia fusiero su ngati je per te malosi o siria fo ya joy ina e fa ali mai ya cha ia le kali a ko anga tomaro a kali do le ko ia fa ba yo fa kau fa alava ku mai no male ni mo yo putu le mo fa nga no le mapungi ai fa no le kuo ya ala mo fa ko fa ma mapungi e ya fa ko no le kuo e a sura mo si fasu le o kali le o pa mo wa se aba mo pa mo wa isi nga mo yo le o kali yo o fa pe ko fe pe mo mo e a mo fe pe ro o kali nga fa wa kali le ko me kau ya mai pe yo ko va ke mai le final ko ne yo mai mana so chawa le fa tu mai le kali mai le saya sendiri yo punya ini pakai au ka va la ba ya sambil kali joy tuan ini mai o ai le o kali mai ni le ona malosi malama na te o ai mai e wa le alu nga le wa yo we fa no mai yo mo kwa nge ana ka ka le fe mai o sa i pe o sa yo lai lo me fe ni kwai na va ko ya le wa mai fe ma ka wa onga ma ba ma o onga e ka wa o nge ka ko nge mo mo yesu ai le me se o sa pe ve ka ria fa mo ka ri yo ku pe ia me to ia ma fa ia
Matale toi ile yopu ile li fa beatu fa uta fa fala. Se leo titale foi ya joy. O tuane o ni na mutu. Ya wange ile leo mali. Ye mtulo inganu. Kali mai leo le tu. Pe kalu pe lima ka kusile ve vinge ya ko polima. Ale ese po. Ka ko fia pouco, fa fia pouco. Ai le ai mas pouco. Ka ko fa mau lalo fa kasi le kua ina ya kwa pouco ka ko. Aleluia. Ele fila ngaro le. Au ko fa mai o sai yo. Au foi sisi o fara wala mai. Au ngi ko fa mai o sai yo. O sai Yesu. O le na fa ta wa ya te ma. O le na sai sa to. Vaya que ma ona le lonza tu yo lo ma quando voglio io tutto che parlo non può io le tua e lei na ma può io non sai appena ya che io è sala a fatto se fa appena o sala nei fa vai foi o e la batea e me un bange io o ka ko la fa ka ngai le ku o la wa fa ka ile ku Te miu mo tifo mo fa mo laro le akua ele ese me sau lo olanga e a mo mar fata ngana le tua mai me o pena mai paulo mai sai lo timo mai ai oi fa tolu le tua desse mo ai oi fa kolu ya Yesu desse ai sau kali ya Yesu mai lava lo loftu no so sonia joy ina nei fa mo lo mo oi fa linga o fa ali atu ya joy ne era au te pole me o mai fakanga le ku e mangu ia tato me ka fa pe limo ka ku si ke via vinge ya kopo o ma le ku ma ka ku si ya kopo aleluia au fa fie poco ai e poto me ka ia fa limo ia esse poto so ton na o tini e tua o fo to mai ka to mo le to fo ina mai ya te ia ole o sa'i nga ole ia koe mai si poko e lava i loma le o sa'i aisia ole o sa'i e whanga no ki ngole loma lima e ala whakanga le kopo ngai oso mai o kako olanga le kalesia ka mai lunga ka Facebook ka kalo pray ia inga kirsiamo ia le la fasokia ngai pau arko mengi fai ai peace strong in the Lord. Porque la winga na le kalesia. Na mo foko ilalo en la langi ngi. Le mai ka ko musi ngi def. Ke ka fa pe ni ma so ro pe ni ma. Porque ka ni mo me ya ko pom ta po wa. Ni mo me mo fe ka ia. Le foi te mai te na tauba ma le to taua. Foi na mai nei ya. Yo le atu ma tu tua o lava le ma sa. Awau dia. Ya, fa ficar ina, kama fa lo koloa. Ele o mau kuro ma ku ya Yesu. Double minded is unstable with all his ways. Now kako mo kuro mo na Yesu por ko na ku ispai e alua. Na sili leska ka ya Yesu ko kiki e Saul fa la inga fa Saul malo le ko. Va merkala a Yesu final. E final ia ulu le ala va pia piwa ko kele sa ili ulu. Ai nem fa. Na le fa wai si a o fa me le o ka ka le lang. Fa ko ale ya mo ka ka le lang pe sa ya Yesu. The will of God. E ka mo mo ka sa mo ya Yesu. Ele pleminga la ka ko ele pleminga la ka ko le ko. Ele ko ia le ko. Il fallait ko mo me o ele la lang. Asia, ale wa ben mar la ke fia ka polu. Tu se la apostolo Ioane vai ia o ka ko ngei fa nga o le kua ele ka mo le anga fa nga o le kua. Le la la gina ya no foto ilalo i no o le anga. Ma fu o mo fa lo kolua. Roma lima le ke ia.
Nea ngā oma wha le ka koe. Ma le atua. Leo ka kia fō. Ko lea koe ngā sala e te ngata. Aleluia. E sini lava le lofa tu noa e whao reina e te ngata. Whoever comes to Christ, hallelujah, will be saved. Ma ave ye le ola e whao mau. Ave mai o ngei whasara ngō mai mama lama ni lang. Ai fia lava kaka e pō yuri. Ai sia, le anga lako wa mios. A o mga whai e le akua fufo e o te ngata ni langi. O ni fufo oi, o Yesu. Pau anga le anga ni mano le akua. Whai po e lima, whai po mua, e kau me pea, whai po mua. E a le ngā. E le ngā kau kako mika o le leima le akua. Ai a kako mika foi lai tofu mai ia. Le fe mai ia kopo ne fi ke le a maua kako tofu mai sese. Wa tofu foi no lo fato tua a e tu ko ele o sa. O le sa. O ngā foka mau ki mo ai le tua. Foi kau ia kasi lua ko fa se o pe lima foi kau roma lima ia. Le to le to tua le to le tua. O to le ia foi o tato no mai te ina ni tua a to te ai fa tua to bita bita tato ma mo i ia le tua e la to ia o tato to bita fo po la o tato no po la tu puoi sa o sa tu puoi mo tu puoi fa mo foi le mai o a fa mi mai le fa le tua o tato lo tu le ga o fa mai la tato fa mo le mai Tolu, porque calcul ia. Ai lo e nga lo sai ko ne ngelo bona e ka na ma le poto la nga le mga uia. Wa me ala le la le sai ga e le ia Yesu o le fua nga le nga paia. Ha, alofa, oli filemu, lo fa na o sa. So skakala sa ia Yesu e fua no maulanga le onsa. Le manguia nga o fo inga ia ngako. Filipe fa. Mai tu sia fata oto ia silinga leo lo loto i lo le leo ino me umo. Oa inga kupu maile amio. O le nganga pa ia na o fo ina ele sia nganga fefe ai ele se nganga e matawai ale nganga e famarosi ai. It's the spirit of power and of love and of sound mind. Pekau ia famanole, pekau ia. Oh sorry, tawe bitu. Ia pekau pea, vai fa, tawe fa ia. Eu lembro na fight. Talo na fight. Ko fe kau pe bunga ya. Oni pole o to su metasi e fa lo ato to na o ia para ia to e talo na fatona ato. Ja kula fiko mo walo ina, fe kau pe fiko ia. Ele foi ele to su si la na tala. Olha o puxar calma aí filemu. Aure manui ar filemu foi mais a tua vai cau ia. Filemu foi mais a tua se se lá na na tua ele vai o loto a tua moto na foi e ele leu fa ele lo loto. Lá le loto é a matai fato tua o lo tanto nunca no loto. Ale loko le fe merku se ele dia o le bua ngai parafu. Ao ngai a mata ilo fato tua. Tani tonu ilo loto wa toi fatu Yesu na ye woti. Tau chino ilo mutu le alio Yesu o na faolaina le o. Mai Yeremia o le mesininga pepero le loko. Le ala ye ka ko kusi la fia fili o le alfa loto lua is unstable ele kuma ka o fe mo fie nga malu lui
Ko ve ka vai fit. Pour le file mu le tu e lo loto. Kalesia we fait to on to feel my Lord. Your Lord, not your king, your Lord. Al kupo Israel. Wala kalaka le fio my Lord. Ia lava le usa. Maya ko por e fefingei ai a toa na luenga le usa. Inga ia le lei e tato. Kau wa mole sa pele ono fai lo ile atua. Me o mako ke manga na o ai. Te talo fa tonga fa ftai. Sa o ro per fitu fa tau ia. Pole to se tasse e fai lo ato na e malava e le talo fa tonga fa ftai. Por fine fu le tua o si sina le matia. Cristo Gesù. Polo se tonu. Fai per sul lima, we kau ia. E puro foi file mu le tua e todo Ele la wina ai to me fai tino tas. Ai to sana fa ftai. Vai poto. Ole ile atua. Talo ile atua. Wakako ye kai fai tao le kalesia. Kai le fo langa le kalesia. Waluluina me umma. Ai e vai pe ia Yesu. E pelo ka pe ono. Pe ia mo fa ia ko ngari ki ka ka le kua. Ele sau so so mi se angin. Na sau so so ni ya te oi mete vai vai ai. Oi nga ma foi nga sa Yesu sa ko. Ao Yesu ye le fa ka le sa ko. Ile ka walu fo sa ko le fa ola jata. O sai nga wala ka kauka ko uia le ala ko kala ia ko po le fefini o le me fie ke ne pe a mo ka ko fo wa sesi a wa to foina o tato fato tua e ku po ile o sai le venusia loma e ku po le mo ki go o le mo ki mo e ku po mai fa mo e ke le mai na te fato tua ya Yesu ele ma e fa kali sawo Yesu. Aleluia. So maleo mo fa mole. So I'm that was ono veio fa veio por sulima aí. Because sulima ya Sana mo ia mo le ia ne fo fai. vai cau ya. Sana mo ia mo le ia ne fo fai. Ana me numa peramo. Furfulanga no kuma fa ya peramo. Kele furfulanga fa ya peramo. Kele fo no kam. Kele lutau. Ana manu malo mai lava le tanga tole tua. Manu malo, me ranga le ka ia peramo, o ka ma le fa to le fa ko le ka pe le longi. Awar fia ma wa. Oli ta ko timo fa ma ngaina, oli ta ka wa, oli fia ma wa, oli lo ku le mo ye ka kia. Oli le ta ka ma wa, ina wa fa ma wala loina. Awai ma vai ko ia, ya pe o fu la. Ola maulano. Ve kau ia, sumalima ve kau ia. Ai sai lo ia mo le ia ne fo fai. O lunga bravo. Que le tes que fia ngai mangi fu tanga tole tua. Kama ngai o lea o inga mai ni valau. Ko lo wainga, ko lo mu tanga tole mu ai lo tama asa. Ia ki ngale a ko sa ko fai nama. Al ma ave loka, ave ese loka, fa nau kama, ya, ko foi ngala wana, lu ia ave ese. Ne ye forfolanga le ko mer provincia le ko ngama uia ila langi le ala ma fa ka uia peramo. Ai nga ufuari kama ya peramo, ya, ka ko woku malesi tes. Ave kama eu si mei ka langa. Ya ku va ve ai lunga peramo. Ngala le, sa we fa mo ya ngaia. E o mai e la langi atoa mai e sau Yesu e fiso swangi ngagelu e na sa fiso swangi fa wa peramo le ala la mai fa lo mai we ve kau ne fa mo le ia fa mo le sumalima ata we ono ve chau ia Sai lo ia mo le ia ne fo fai.
ia nga vai sumalu ka kusia ya ko por fefinge e yelo kawi nga la for la pale e meu faço soma tele faço soma o mo ko ka kia faço soma ila langi fefinge ele ko maaga mea o sau no mal social media mea ka wa mi oleanga a e fie ke maka ya ka leanga e no social media e a o ela leska ka olea ya fie meia ele ya lo e mangi o le kua ve mai ele o le kua fa so ya o ele ki a por fa so ya o ngai o lava tuina nau a ko ku ngau fa ngau lang sala ba ku lang sala fa ngau mai lo le o te uma Toma loa e o sai mea o popolo ya martia fasa como TPS ABS so skai mea rea mai ai ABS Pekau ia kama no pekau kama ngau le kua ia suma loa ia e ia no pane lau ka afi le kua Koe whekau, ia. Ia tātou le usai mai whasosoma, o toina e koa ia pare. Polo ina mai ia whakapatu ia. O whasosoma e whao ngā hoi testa ioi, ai nei whasoso le apua. Ngā ki a polo e whasoso. A le ala whai menka ko kusia ia kopore vevine. E leo ki a polo hoi nā le whako e whasoso, tanga whatoatua, o ngā iaua me nei mama. Kakau o whasioki o kako kuki mo e laulangi. Suma kolu foi kau ia Soina se tasia o papel pa soina vai le pelo pa soina o tua e fa soina o fa ro ia ele fa o so mai la cua e o ai asa kangi ele fa so o ele kamore a cua o mo pai fe asa kangi kamore a cua ai parasi no ina lo me foi pere copelo o ele que apo e copelo e para ela surfa o ngai au me mama ni ai fe koso i ngai o ka ko ora fe ka ia ka wa ia ya tu na pa na pa ya wa ia os bebê Leia se me fale como sa moia cua. Ele sa wa se fa so soma. Ai fa ka ngai ko ba so soma testa yo. Ai testa mo. Ele kapea e fia se fe. Quel siamo tipi uma mera. O mea ngai corrupt ai lo pa vo fa. Evil communication corrupts good manners. So ska ka ni le o mea ngai no ora. Au mi fa senga we. Communication, evil communication is corrupt. Good people. No one really. O mea ngai ma fuinga le anga lo ora tipi. Leve mai la ma lili le rofo ka le kua I mawa tu putele la me la ma kua mo ka kia la me la ke ni le o ku I lo mima. Excess uma ye ku purama. Falo mai ku purama. Ale no malo oranga o I e mo kua ki ko mo pe le oranga o. Na ke foki ngai. No excuse ye fa I me alma. Karsia o mar po me alma le fai. Nga le kua koe no Facebook le bere uspaia whānau longo nge te mangui ai ki piru mā mea ngā pornographies they are all evil e no leia na whai Facebook o e ka kensiamu o ka uongo ko mea ngā ki piru mā fiu kwa siaki o leo so mai ai kai me whanavea nge te karko whai pungane Olo no fina ngalo mai whangau ele keke e whangau ngai whangau fina ngalo le atua whaikau ia Lona fina ngalo pa lawa I tātou I le kumoni Nei e whai tātou ka kurupolo ana lava mea na whai Whaikau survan le whaikau ka kukusi e whakamanu Whaikau ia Ngalo pa lawa I tātou
You become firstborn. O lona finangalo na whangawai oe. Ele whangawai ski Apollo. O lona finangalo na whangawai oe le upumoni. E na ia whai oe ma whapolo polo o ana mea na whai. E kalesia ngale kuse peru. Kalesia le au olu matua. Leo whapolo polo. O e whasa mo Yesu. Koe la langi o e whai e tatemi la langi. O e whakarapu. Pe pese a. Pe pese le akua no loku. Whai meo loku e whai le akua. Ai o ma o e whakarapu. O me whawewhia. No. Ele whapengane kalesia. O e le kalesia o whasta ina mo Yesu. E ranga e le whasa kono lo wolangu. Na alfefia na. Testis na. Whengai me whangau le kua. Koe whakau, koe kau. O le kua ngai whangau ai. Koe whanau mai. O le akua ngai whangau ai le pumoni. E le isa ufua oe, o le akua ngai whangau ai. Ina ia whai oe ma whakoropolo. O ana mea uma na whai. E le ue na kea ile. Kare sia na. Ia. Sumana marwai kau ia. Lona pina malo na la le vai ta tō whakoropolo na lava mea na whai. Si la lava kau lufu lua. Kamanga o le akua. Whalongo i le akua. O e mai le akua e whalongo i le akua. O mea ngā koke le whalongo ai. Langa le mai le akua o kou. A whalongo skakaka e le fi whalongo i lalo le whale kei. O mea ngā e lenga le fi whalongo. E le mai le akua oe. A kaka hau mai le akua e whalongo. Hallelujah. O fi ngalo le akua ngai whangau ai. O e mako whaulo o langa sawasi. O la se kele o whawhika uri lo kai kora. Le pa kau koki. Whawhika uri e maka imo meo wharawelame. A se where akua. A le whaka au lor karai a kou mai. O le whina ngalo le atua nai whanau ai le pumon. I thank God. I thank God. Hallelujah. I thank God. Vale yang la de ai fa fia la de ka vale ko le makua la de ai e pe merkini aba ho fa le ko ke no problema ma ho se fe ole ko ale mo mo ya ko o le fina ngalo le ko na fa na wele ko mo ko ve ka su no ya ko ia ngalo le fa ta to pa polo ana lava be fai fai o fa por polo ana be fai Ti sau ia Yesu mo muia lo ola. Say amen. Amen. E si pai la ele fe ko furulu fe kau I alu furulu ia. Na, awal ngal fa longo. Fa longo fai. Fa longo ia sabani ia. Ola. Ia ma muia le lo ola. Ele ngalo ia ke ele fe o ngale ko. Ele nga ka vai a Yesu e ma fau vai. Mai Paulo, ia e ma fau Timoteo e meio que fai a kuai, ma fau ia. Ka ko fo ia ku ne le ku ia ke ele a loto matala. Mele le ngao le ai solo po kai le ku. Au mai le loto matala. The eyes of understanding. Paua le meio que ma o ele atua au mai le loto matala. Inga o loa whama singo le mu. Ia kare mai le kua, isa wa kua mai, la luaku le, la laku logo makala, luaku le poko, laku le mamanu, laku le mawa ima. Aisia, o mea ngai whapopo. Sa ini mo mori maro le kua, manangami o komu ngā, whapopo. A whima muia ro ora, sa ini mo mua maro le kua, manangami o komu, ke mauaro, aleluia. E ke le kau sa ia isi mea. Nai fulau a lea, go on the flow. Ai whapopo mea ngai lea kua. Lea ke fulau na o le whenga ngā runga lea kua. Ai whapopo a mea uma ia. Ia ko me kalo fulua. Be a doer of his words. Be a doer of his word. Ai ua ngā whanau e whamari ai. Ai whanau anu whale leise me loa. Whanau ma whai. Fua ia kure le kua ia ke ole loto matara ke makua poto ia whao mai na oe le atua e whao wau lana whi au. Mai rea ngā komu ar ngā lea o i ka kouri whio ngā le atua. To be continued. The ministry and the word of God. Kai kau ia no loa ia.
Ai fai o tō mai ana na lupu, ai wana na whakono ia, o whaseina ai o tō o tō. Ia, ngā whawau ia. Ai se tasi whakono na lupu ai e nana ia, e tu saia o tātou papai whaata i unu na whanau ia. Whawau ia. Whawau ai o ia, Ia, ngā rusia, ngā koe numi ngā mata o le, me tuana mata tūna parasau tōtua, a tō tōna me le, o tū maui ai o ia, e le se whanau, whanau na ngā ara na ara a ruena fria o ia, rama ia, whawau ia, rongo ia, ai se tasi, na rifo ia, tata mea tua, a te kau me lopu, vaseina ia, roto, ia, ara, na mea tua, whawau riko ia. Awa se te atu ia watu oti, pina wate lato tane, lato tinga, leo ia te ia, ne pisia, leo whare lei, e ngai ka whapena kone kare sio e matu oti, ma fine wate lato tane, leo nge pisia mai na lam, e au ke lako kukai ni na lam, leo nge pisia mai na lam, ma le wha winga ngā o le kare sia Yesu, iai le poto mai na tua, cancel le kare sia. Na, inga ia whāwau pēle kāre sia Yesu, ka māko e whai sumalua, e iei no tau i ia sumalua, kusi le mea whingea ia. Iei no pale, ai am sai me ngol whaso songa, e maua lo pale, o le pale leola, ground of life, ground of life. Paringa lua, le pau ka kusi le vingi, usai mai, paringa lua, al vai pe fulu. Na se anga ke mo la langi nge me mo palo la langi e le so pale mo lang. Porque le o pale mo ni la lang, ke le me o kusi solo ai no go, ai a misi per kusi le ola, e a yaf. Salve a Yesu, aleluia. Mo lo pale. Ele que o sai, ele mai mo forca que o sai ai ngemia. Pe ia ka kongi vale, o ka me fa vefia, ai a moalo sa ka no mai per muri a Yesu. E que le valea. Laula vai, laula langi kuai, ia le valea o moa, ia ke lo mo le va, ai le mo le rua, ile lolo. Ia o koe valau a le lau o le valea, o koe inga o valea. O koe inga o valea. Se sao ko sao le ko ka lai punga mo ye ngi male la lolang sao mo le lolo ki e ma va al vale lungo le po se fe le vale e a fe au sino le au poco to ke le vale o le ke poco ya Yesu se amen aleluya ke le vale ahora ka le fe ma Yesu ai fa ringa lu ko ka le sulu au ke fe fe le Leo wa ngai pa ia nefa penga e usa wa inga le kalesia ia o mo me va pe o ka po pe Yesu ka fi mau e au ke fe feroki a o ka pe no fe pui a no fe pui e o le va kula a no fe pui ia a no fe pui o so Yesu a o ke a fe pui o se ka la fe kongia ko kongia ka e o po ka ka la fo e so ko kongia ka la anu la o fe pui o mo le kongia no ka la ia ele asemi ngo Yesu no vai ai a ver fe pui o so Yesu aleluya ia querer vivi a coja que no lan pecado va mole ia vai se por ia Palo leola na kusar palo leola Jacobo per palo leola le kusar faringa Kalesia sawainga semrana ia vai Espane ka pe fa mo pequeno la o pa pe ia se pale nga ka ula vea nge ka ko ia pe ka ia pe fa sorry pe fa ia ta lima pe fa ia crown of glory e popula
Pale nga ya mena ufeka alwe ngale kuwa. Kama faya ngale ngale kufa maoni. Ilo pale mawe langi. Crown of glory. Leka pale kusika ngeru. Efe pulafi kama ngale langi. Ongor lako pale nga. Pale ole. Defe me pale le mamai. Fasa mo sa ole pale mamanu. Ia. Isa wayanga. Kau so ye pale le mamai. Langa le pale le na ground of glory. Le mo ya Yesu. Na. Ale tuore tala ya tu pula mai mano langa le poli uri pe me fa pula mai ia o mato loto ina ye lo ai le mamalo le tu ifea for fomo Yesu Kristo. That's a crown of glory. Ko fe kau ia fa mo le kau au ki fa ka va ye ki ona o ma ile kuwa. No. Au mi fa ka va ai o ma ku lo o ma ile ku e ye o pale. Hallelujah. Crown of glory. Mera nga le fe be ya kopo. Ya akolo sa. Wa ale akolo sa. Ye le se me o mo ai ko le ia fe kau ia fa be fa ia. Ia. Le spade, e ka pal morire ka be fa, lo ti mo te fa. Crown of righteousness. Mor ka ngaka o nga ia le focus, ia Yesu. Ma ia va ia tu ia Yesu le na te ina ma le na te fa to ina fa to tua na fa to va ia te ma o no la. Ole na sai sa tau fata vai te ile ma no le oli sa tu yo no lumba no foi le o ia no foi ole tua e ka be valu ia le te ile ma para le tua no ina mai ia se le basso e in consino le tua la ta foi la tau la te ma o e fiel fa o ka se mo ki ngoa e fa punga polo ole la langi mai ole nei wa te wina mo a o le palo le mi to. Foi na mai a tau I lea la maaso e le li o e whamasino a mio tō o le le ialu ka mano e langi a leo kau kare pari o whai kau aisia I le moki mōra service e le ai ma se moki se se o au au mai le akua ia ka ku whai ule ngā ma o umar ka kai Lord bless you ka tau ia wai malu ia e ina tēna maro a paro e me tōnu foi na mai a tau le la maaso le li whamasino a mio tō ele ma Paulo la va pale nga le kusi me lo mai ma ya o ele mo fo mai le fiafi ni ma o ele fa lo mai le fiafi ni alleluia to fo mai la to e fia o e fa spray de salve Yesu Lord bless you for me le to na mo fa sa na ni ma se yo va no sabe na ma sa o e fo kwa ma mo o e fa to te me lua o lea ia e o sa o le pōri e o sa o no sai me tinga whapeo si tangata tau e le leia ke riso whai ni ngā rue ngā ne whorofora tanu nei no whai ua ia lava na rua ngā reusa lima se yor van kako whai mena ia Aoi e whakauta e lava e o sai e tina e whakauta e whakauta e nei e whakauta e whakauta awa whakauta e toto ato pōtaka o tato lengi i a tato sinoma o tau whio po whakautua le o te rima o le pare a le tonu o mai a tau le aso le ni whakauta le tonu e ngata foi a tau a tonu lava e whiawhia no whanau e Paulo le ngata foi a tau e la tō mo e whiawhia I lona whanau taru turai Thank you Jesus Taru pese